Almarhum Wali Nanggroe ka lheueh pernah geupeugah bahwa sajih Aceh uroe nyoe ka rhot seumangat. Dan nyan beutôi teujadi. Lôn lam uroe raya baroesa lôn woe keudeh u gampông dan sangat banyak menemukan permasalahan yang terjadi di kampung. Salah saboh jih adalah anggaran gampông dipakai oleh geuchik untuk kebutuhan pribadi. Jadi ada gaji guru hinan, gaji guru TK, gaji guru seumeubeuet, nyan dipakai pribadi oleh Pak Geuchik dengan alasan endeuk akan digantoe pada buleuen 6. Jadi, beberapa masyarakat mengeluh memang geucerita bak lôn sih tentang keluhan ureuëng nyan, hana meurumpok gaji segala macam. Dan lôn peugah, peu kheueh nyoe harus lôn sampaikan. Ureuëng nyan mengatakan, "Bék, tapreh mantong sampai buleuen 6 teuk, kadang geugantoe pulang." Bagi lôn secara pribadi, bukan masalah nyan geugantoe pulang. Nyan kon hak geuh nyan. Nyan adalah hak masyarakat. Nyan adalah hak guru inan, hak gurée seumeubeuet inan nyang ka geucok lé geuh nyan. Jadi, kalau berbicara enteuk geugantoe, oh, berarti mudah that lagée nyan. Pakai ju lé péng gampông selama geuh nyan menjabat jadi geuchik, enteuk tinggai geugantoe pulang. Keuh lagée nyan. Dan nyan kheueh nyang geusampaikan lé Wali Nanggroe bahwa sajih uroe nyoe nyan terjadi dan memang nyan realita di lapangan. Masyarakat tanyoe uroe nyoe memang ka rhot seumangat dan bahkan mungkin hana lé berani untuk melawan kekuasaan. Nyan adalah bentuk dari kekuasaan kecil di tingkat gampông, pulom di tingkat kabupaten, pulom di tingkat provinsi. Dan realita jih uroe nyoe ya lagée nyan. Maka jih uroe nyoe, lôn ingin mengajak aneuk-aneuk muda yang mantong punya semangat, yang mantong punya keberanian untuk kita terobos ini. Rubah Aceh ini ke depan. Kita yang harus merubah pola pikir masyarakat, kita yang harus merubah sistem ini. Untuk aneuk muda maju, kalian harus maju, kalian jangan cuma diam. Karena kalau bukan kita, kalau bukan tanyoe aneuk muda yang maju, maka Aceh nyoe akan tetap lagée nyoe sampai 50 thon ukeue. Dan ending-ending jih tanyoe ka lheueh tateuba. Pada inti jih enteuk ketika terjadi konflik, yang disalahkan adalah pihak luar dan yang diprovokasi adalah masyarakat dan yang korban lom kembali adalah masyarakat. Uroe nyoe tanyoe harus buka carông. Di era informasi nyang lagée nyoe ka le, jadi harus jih tanyoe ka muphom nyoe bahwa sajih ada masalah di dalam internal juga, terlepas daripada eksternal. Kalau kita berbicara tentang pemerintah Indonesia yang mungkin meunyoe bahasa tanyoe peugah sabe-sabe tanyoe keunong peungeuet, balek lom, tanyoe keunong peungeuet karena tanyoe jeuet peungeuet. Meunyoe tanyoe hase peungeuet, maka tanyoe akan keunong peungeuet. Dan uroe nyoe terjadi. Bahkan bukan ureuëng luwa nyang peungeuet, ureuëng droe teuh sendiri dipeungeuet bansa droe keudroe. Jadi meunyoe tanyoe hana tabeudôh, hana tagantoe sistem nyoe, hana tagantoe awak nyoe nyang ka tuha-tuha di dalam nyoe, maka Aceh han akan tercapai Aceh maju di 2050. Karena balek lom uroe nyoe, gas Andaman nyan sama lagée tapeugah gas Arun. Gas Arun cuma 30 thon, selesai gas Arun 30 thon, damé Aceh. Uroe nyoe gas Andaman peu kheueh akan berjalan selama 30 thon? Dan ketika gas nyang karab abéh singoh tanyoe damé lom, bék sampai lé lagée nyan, nyan terulang lom. Jadi, kedumpulan cara awak nyoe berpikir, kekurangan IQ awak nyoe, kekurangan awak nyoe dalam negosiasi, bék sampai menjadi provokasi bagi masyarakat. Uroe nyoe awak nyoe gagal untuk menjalankan sistem, uroe nyoe gagal awak nyoe untuk membangun Aceh, dan ending jih ketika awak nyoe gagal untuk di ujung, yang disalahkan pemerintah pusat dan masyarakat yang diprovokasi. Kalau mereka sendiri yang mau bergerak, ya nggak apa-apa. Tapi hari ini yang harus kita garis bawahi adalah Aceh uroe nyoe ka rhot seumangat, lagée geukheun lé almarhum. Dan uroe nyoe, nyoe nyang harus tarubah. Nah, contoh lagée cerita nyang lôn peugah bunoe. Masa geuchik boleh pakai uang desa nanti diganti setelah bulan 6, nanti diganti setelah ini, nanti diganti setelah ini, bisa dia pakai dana desa. Dan masyarakat tidak ada yang berani bersuara. Bersuara secara pribadi, dia cerita keluhannya ke lôn, yang gede dia cerita, tapi ketika lôn peugah, peue nyoe tapublish mantong, peue nyoe tapeu berita mantong, bék. Kenapa kan iya geuh? Kenapa kan geupeugah nyan mantong na ureuëng laén, ureuëng laén hana dipermasalahkan? Dan nyang keuh nyan nyang harus taperbaiki uroe nyoe. Jadi kepada aneuk-aneuk muda Aceh, meunyoe awak droe keuh mantong ka duek uroe nyoe hana ka bangun Aceh, awak droe keuh hana ka maju ukeue, maka nyoe akan berlanjut untuk ke depan. Jadi uroe nyoe, lôn respect kepada mahasiswa-mahasiswa, lôn respect kepada si Khalilullah yang telah berbicara hari ini. Dan lôn ingin ada lagi anak muda-anak muda lain yang akan bangun bangkit merubah Aceh keu ukeue. Keluarkan apa yang kalian bisa. Kalian sekolah tinggi-tinggi, ureuëng chik awak kah geupeuabéh péng ubé nyang na, geupeubloe tanoh, geupeubloe keubeue, geupeubloe peue-peue nyang na, demi awak kah geujok sikula. Tapi meunyoe awak kah uroe nyoe hana ka beudôh ka bangun Aceh, maka aneuk cucu awak kah singoh nyang akan meurana.